Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 17, һарын литэ 20, бимба. Улаан нохой үдэр гурбан хүхэ мүнгэтэй модондо һуудалтай. Энэ үдэр элдэб һайн үйлэ гүйсэдхэхэдэ, баяр баясхалантай хурим хэхэдэ, таряанай, огородой ажалда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, гоёолто зүүхэдэ, хэрэг бүтээхэдэ, хүүгэдэй түрэхэдэ, амита наймаалхада, агнуури хэхэдэ, уһанда хабаатай ажалда һайн. Гэр бүлэ болоходо, суглаа хэхэдэ, гэр барихада, сэрэгэй хэрэгтэ, түмэртэй хабаатай ажалда, шэнэ тушаалда ороходо, нэрэ үгэхэдэ, операци хэхэдэ, эм хэхэдэ, арилжаа бизнесэй ажалда муу. Үһэ абахада муу, гэдэһээ үлдэхэ, ундаа хүрэхэ, харгы замда гарахада муу. Бар, туулай, үхэр жэлтэй зондо һайн. Гахай, хулгана жэлтэй зондо жасаа гараг. Амгалан тайбан, энхэлэр һайн байхатнай болтогой. Баяртай.